kula kesusu dhateng panjenengan ya Rob, kesusu kepingin teko dhateng panjenengan krana ridho panjenengan, ora krana benci dhateng panjenengan boten. Maknane piye? Qala Zaidun maknahu ajiltu ilaika syauqan. Ajiltu qala sapa Abu Ustaz Aba Ali, makna utai maknane aji utai karo pilitardo. Aji itu gigi ingsun maring panjenengan saukon korno bronto ilaika maring panjenengan fasatarahu mongko nutupi nanti krono saukon niku ya wafiniskotin saukun saukun di saukun ilaika fasatarahu mongko nutupi sapa si qail ing niku saukon bila dirido kelawan lafat ridho ditardo. Sakjane kula dugi dhateng panjenengan, kula kesusu kepingin dhateng panjenengan niku krana bronto, krana kepingin dan ketemu. Tapi kate muni krana kepingin dan ketemu niku isin ya supaya panjenengan marem ngono lho. Jadi lek panjenengan kesusu-susu teko nang kekasih. Jane oleh teko niku ya saking bronto kepingin nek ketemu. Akan tetapi katene muni lek bronto lek ketemu niku kok ya isin. Terus akhire aku kesusurene niki jen sampean tok marem ngoten lho. Ditardo ben sampean rodok marem, nutupi kata-kata ditardo niku asline saukon. Lane fasatarahu maka nutupi sapa qail Nabi Musa ing kata saukon bila dirido sing ditakwili dengan saukon niku wae. Pun niki sing krana dawuh Allah taala ajal ta qaumaka ajal ta ajalaka an qaumika ya Musa. Awakmu kesusu iku apa ya? Krana wis sumpek karo kaummu Musa. Wis bosen karo kaummu Musa. Terus terus matur ajitu ilaika ya rabbi litardo mboten Gusti ben panjenengan marem. Ngono. Kesusu niki ben panjenengan marem. Lah ini artinya enek wong kesusu kepingin teko nang Gusti Allah, kepingin teko ndang mati ora krana kepingin teko nang pangeran, ora krana seneng, tapi krana saking sumpeke lek urip. Banyak utang, banyak beban seperti dokter di Amerika karena bingung kakean pasien corona akhirnya malah bunuh diri. Nah, itu jenenge ora krana saukon. Iku gak bisa diarani saukon. Ya padha-padha kepingin ndang tapi beda. Mulane teng mriki diarani ajitu ilaika litardo. Ngoten. Wa sami iki contoh sing rada sore. Wa sami tulan krungu sapa ingsun ing Aba Ali Ad-Dakok yaqulu khali dawuh sapa Aba Ali Ad-Dakok. Beliau juga dawuh maneh ngeten. Min alamati sauki ku tetep setengah saking tondone sauk. Tondone lek pancen bronto temenanan kepingin ketemu karo Gusti Allah. Iku tamannal mauta ngenangen mati, kepingin mati, tapi ala bisatil awafi. Oleh angen-angen mati niku ala bisatil awafi kali tetep ing atase slamet kang ombo. Lemek, slamet kang koyok lemek. Nah, artinya dalam keadaan legowo, dalam keadaan waras, dalam keadaan selamat penak. Beliau dawuh alamate sauk itu dia menginginkan mati, tapi pancen dia dalam keadaan dunyane akeh, dalam keadaan awake waras, dalam keadaan ora diutang, dalam keadaan orang terhormat. Niku lho tandane kalau di situ sauk kepada Allah.
Tapi lah saiki kepingin mati mergo utange akeh, itu berarti bukan sauk krana Gusti Allah, tapi krana sumpek kiyu. Nah niku boten diarani sauk. Kepingin teko nang pangeran mergo apa? Putus asa mergo bebane kathah, niku ora diarani sauk. Nah, mulane Nabi Yusuf ketika waktu dalam penjara tidak sauk, tidak kepingin mati. Ketika beliau dibuang tidak kepingin mati. Baru ketika sudah menjadi raja dan saudara-saudaranya tunduk kepadanya, malah justru njaluk kepingin mati. Lho niku buktine lek saut kan. Nah, kita lek wis penak ojo mati dhisik lah, lagi seneng. Biyen susah pirang-pirang tahun. Lagi penak mosok mati lek. Ini buktine nih. Hati ala bisatil awafi niku jame afi niku selamat niku waras. Ai jamu afiatin. Niki seperti dawe Abi Usman Al-Khairi. Ketika dia tuh demen mati mergo padahal dalam keadaan penak, dalam keadaan istirahat, dalam keadaan legowo. Hal itu sudah disebutkan di dalam peristiwa ini Nabi Yusuf. Ka Yusufa kaya dene Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Lama ulkiyain dalam hari kalane dan uncalaken sapa si Nabi Yusuf fil jubing dalam sumur lam yakul tawafani. Lam yakul muga mboten wani matur sapa Nabi Yusuf tawafani panjenengan pateni mawon ingsun. Nah, itu kan berarti namanya putus asa karena tidak mampu atau tidak sanggup menghadapi sesuatu yang dihadapi. Maka Nabi Yusuf ketika dia di dalam sumur, dia tidak berani mengatakan. Jadi ketika dalam sumur itu gak berani mengatakan, ya Allah, panjenengan pateni mawon ingsun dan delok susah kaya ngeten. Ora. Wala ma'udkhilalan ing dalam mari kalane den lepokaken sapa Yusuf asijina ing kunjara. Kunjara wis jeneng jurune tenak aku jurune tanah. Lam yakul maka orang ucap sapa Yusuf tawafani. Demikian pula ketika Nabi Yusuf dalam keadaan dimasukkan penjara di bawah tanah, gelap gulita tidak mendapat sinar matahari sama sekali. Dia tidak mengatakan ya Allah panjenengan mateni mawon. Bahkan Rabbi sujud ahabbu ilai ya kula seneng dipono penjara mawon Gusti ngeten iki neh. Ngoten. Tapi artinya piye ketika Nabi Yusuf niku dipun uji, diuncalaken kali saudara-saudaranya di dalam sumur dan dijual kepada menteri dan digoda karo garwane menteri, itu tidak sampai putus asa mengharapkan kematian dalam keadaan rekaos, tidak merasa rekaos mergo. Ketika dia itu di dalam penjara, setelahnya diuji, setelahnya digoda kalau istrine menteri. Biasanya menteri niku istrine cantik-cantik, Pak. Biasanya tapi mergo wong sugih-sugih niku digoleki kan sing cantik-cantik ngoten biasa. Digoda terus akhirnya mengatakan Rabbi sijnu ahabbu ilayya, dimasukkan di dalam penjara. Dia tidak pernah mengatakan tawafani ya Allah, matikan saya. Mane wong Yahudi Nasrani lae pancen bener kuring kuntum tuhibu lae kuntum sadikin pataman naul mauta. Pataman naul mauta ing unsur jajal ngarep-ngarep mati lek kuwi pancen bener-bener wong bener. Gak wani dae. Para ulama, para aulia, para orang-orang yang akidahnya benar ini malah justru mengharapkan mati. Karena apa? Mati adalah roha, mati adalah istirahat, mati adalah kebahagiaan. Mati adalah merupakan serarone bayaran, ngoten. Wayahe bayaran. Nah, niku ditengeri wong niku lek apik ndek donya. Tapi ya beda maneh. Lek nang dunya niku wong jejeg temenanan, wong bener temenanan iku kepingin mati. Tapi dengan catatan kalau mati ini dalam keadaan
legowo, dalam keadaan selamat, dalam keadaan tidak ada problem. Nah kalau orang yang menginginkan mati dalam keadaan problem, itu bukan karena dia enak, enggak, tapi karena gak mampu menanggung beban deh, dunia gak rido karo kodoke pangeran. Itu bedanya nang kono. Podo-podo kepingin mati, tapi beda konsekuensi. Tapi walama dakhala lan dalam hari kalane manjing ala ingan Nabi Yusuf sapa abawahu mbok ibuke Nabi Yusuf wa kharran jungkel sapa ikhwatu pira-pira dulure Yusuf laku maring Nabi Yusuf sujatan karena sujud ketika ayah dan ibunya, kalau yang diekspos di dalam Quran karena hanya ayahnya, ini gue ayah dan abawahu, ayah dan ibu. Ketika ayah dan ibunya datang kepada Nabi Yusuf dan saudara-saudaranya telah tekuk lutut terhadap Nabi Yusuf, tekuk lutut dan mengakui kesalahannya, mengakui kemampuannya, dan dia mengatakan kepada Nabi Yusuf, "Ji'naka bibido atim musjah fa'aufilanal kaila wa tasaddaq alaina." Dia dengan terpaksa mengatakan, saya datang dengan membawa harta yang tidak seberapa, sangat sepele, tapi saya mohon agar dikasih takaran beras dan kau sedekah beras kepadaku. Nah, ini beras yang panganan. Itu tekuk lututnya saudara-saudaranya, kalah kabeh wis. Jadi tentara orang yang telah dihina, orang yang telah dimasukkan dalam sumur, orang yang dijebloskan dalam penjara, orang yang dijual, malah justru dimintai sedekah, dimintai sumbangan untuk keluarga-keluarga yang telah menganiaya kepada dia. Niki jarine nangge Indonesia apa pintu barokah, pintu barokah. Berkah apa barokah? Ya pintu berkah. Hati sing disio-sio mesti menang, biasa ngono. Kula namung gadah niku tekuk lututnya saudara-saudaranya Yusuf niku. Saya hanya membawa harta yang sangat tidak berharga ini, tapi saya mohon aufilanal kail, berilah takaran yang penuh. Wa tasaddaq alaina, berilah sedekah padaku. Ini tekuk lututnya saudara-saudaranya. Waktu itu wasamna lagu watamalagul mulku wan ni'am, watamalan sempurna lahu ke Yusuf, watama ora enak itu. Qara'al ikhwatu lahu sujatan qala tawaffani muslima. Jadi ketika Nabi Yusuf sudah sempurna kenikmatannya, kerajaannya, jadi rajanya raja, semua raja di Arab tekuk lutut dengan Nabi Yusuf karena kepailan, karena krisis moneter, sampai saudara-saudaranya tekuk lutut. Tapi malah justru dia mengatakan tawaffani muslimah wa alhiqni bisalihin. Iki lek wong sing ada temenan. Waktu rekoso, waktu sumpek, waktu gak penak, gak pernah minta mati, dia nerima. Tapi ketika sudah enak, ayah dan ibu sudah ketemu, saudara-saudaranya sudah bertekuk lutut minta sumbangan. Dia sudah mempunyai kerajaan yang sempurna, kenikmatan yang sempurna, tapi dia tidak pernah merasakan kenikmatan itu karena syauq kepada yang punya nikmat. Akhirnya dia tetap ingin meninggalkan nikmat. Itu cara gampangan kalau sampean jadi kemanten baru, dilebokno kamar, di kono berbagai macam nyamian macam. Kamarnya ampune wangi, terus dikai napa nika jenenge disko duk wis gak karuan. Tapi ngene. Tapi ditinggal lagi sore nongko. Ngisore lagi sore nongko udan-udan. Ngene.
Niku kira-kira panjenengan wani ninggalno kamar iku nek nang isare nangka ora ngono to. Kalau memang itu syauq karena orangnya, semua fasilitas ditinggalkan demi mengejar demi dia. Balik krono fasilitas ben layu krono sing tak goleki guriki bukan kamu. Saya cinta bukan karena saya nikah bukan karena mencintai kamu, tapi hanya karena ini ngono lene. Ini yang ngono, saya urip bukan karena kamu ya Allah, tapi karena kenikmatanmu. Karena sekarang sudah nikmat, jangan kau matikan saya. Nah, dan itu bedanya Nabi Yusuf dengan itu. Nabi Yusuf ketika waktu sadar, waktu melarat gak minta, karena itu kenikmatan. Tapi ketika sudah mendapatkan kenikmatan, tidak pernah merasa kenikmatan karena syukur kepada Allah, sehingga dia mengatakan Watammalakul mulku wa in qala tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Karena himmahnya hanya kepada Allah, istiaknya adalah kepada Allah untuk mendapatkan sesuatu yang ada pada Allah. Wa fi hadzal makna lan iku tetep ing dalem iki makna ansada nembangaken syair sapa ba'du. Ana ngono kuwi. Wa bi hadzal makna qalu sapa ulama nang ba'dul ulama ya. Nahnu fi akmalis sururi walakin laisa illa bikum bisad yasummus sururu tamma yatimu ini iki yasummu ya ora padha jan ya padahal ya meh padha tapi gak padha gak pernah mencium surur gak pernah nyempurna surur gak apa-apa. Yatimu sururu aibun. Lek sing siji lek kitab Asgon kula niku ghaibun. Oh bener aibun yang pertama, sing kedua ghaibun bener. Nahnu tawi kita utawi ingsun niku bi akmali sururin. Ing dalem sempurnane bunga. Memang saya sekarang sudah dalam keadaan gembira yang sempurna. Walakin laisa, tapi ora ene. Yatimu walakin laisa, tapi ora ene apa kelakuan iku yatimu sempurna apa surur ila bikum. Nah niki lho jenenge wong apa itu namanya wong sauk gitu. Memang sekarang saya serba kecukupan. Rumah mewah, kendaraan mewah, segala sesuatu mewah, namun tidak akan pernah kesempurnaan ini sempurna, kenikmatan ini sempurna tanpa kehadiran. Gitu loh. Hanya kekurangan yang satu apa? Kamu tidak hadir di hadapanku. Nah, ini kan ungkapan wong rayuan gombal ini kan katanya. Sungguh kalau masalah fasilitas, masalah urusan kegembiraan, kebahagiaan saya sudah dipenuhi oleh orang tua saya. Rumah sudah cukup, kendaraan sudah cukup. Ingin apapun, ingin es ya sudah cukup. Es apa sajalah, S1 apa S2 selilin. Ingin terus kala-kala nih, tapi saya tidak pernah merasakan kenikmatan semuanya itu illa bikum, kecuali kehadiran datanglah ila panggilan mak lampir lagi. Aibun ma nahnu fihi, aibun iku cacat ma utai perkara nahnu kang utawi ingsun iku fi dalem ya ahla budi wahai ahli kekasihku. Kenapa innakum teman sesira kabeh ghaibun wa nahnu kudurun. Sungguh saya terhina. Aibun itu. Sungguh saya terhina. Sungguh saya kalah, sungguh saya asar, sungguh saya cacat. Sungguh keadaan saya ini tiada berarti wahai kekasihku. Karena
Saya selalu khawatir di hatimu, tapi engkau selalu sirna dariku. Niki jenenge tepuk sebelah tangan, ngerti tepuk sebelah tangan? Ya ora muni wong tepuk kok sebelah tangan. Aibum ma nahnu fihi ya alawudi. Sungguh cacat, sungguh kekurangan, sungguh kalah. Ma nahnu fihi, sesuatu yang ada, sikap saya sekarang ini ya alawudi, wahai ahli kekasihku, wahai orang yang mencintaiku. Lu apa kesalahannya, apa kekalahannya? Innakum ghaibun panahnu turun. Karena saya hadir, saya datang, engkau tidak ada. Ini kau tidak ada, saya hadir. Saya cinta, kau tidak. Andai kata engkau hadir bersamaku, tentu aku tidak akan cacat. Andai kata engkau hadir bersamaku, aku nggak akan terhina, nggak akan kalah. Niku maknane syair niku wong gandrung, wong sauk, tapi kurang mendapatkan respon dari yang digandrungi. Memang semacam itu. Gara-gara gandrungi mergo kuwangen sing dikangeni ora pati gape, ini malah justru atine fanas, atine fanas. Wa bi hadzal makna lan iku tetep ing dalam makna iki. Makna ngene iku ingin berangkat, ingin ketemu dalam, bukan karena putus asa wis ngoten mawon lah wenake. Tapi pancen karena ingin, karena sauk, karena bronto, karena rindu kepadanya. Walau waqalalan wa bi hadzal makna qalu aidon man sarrahul idul jadidu tamassururu waktu fi man sarrahul idul jadid faqad adimtu bihi surura ka'anna sururu yatimuli lau kana ahbabi hadaru khudura lau anna ahbabi to akhibai ahbabi apa akhibai anak-anaknya ora amjai ahbabi akhibai kan dia akhibai khudura ana lho man sarrahul id, man utawi sapane wong kusarrahu nyenengaken ing man apa al idu bodho al jadidu al abdu apa al jadid apa id ayo apa al idul jadid kono riyaya baru lho bari riyaya iki apa ya baru to jenenge baru hari raya. Ya hari raya ngono lah kok rene ora. Hari raya baru iki piye? Siapa saja yang gembira karena kedatangan hari raya, tamma sururuhu waqtafa bihi. Dia akan bisa sempurna dan bisa mengambil cukup karena pasti terjadi. Siapa yang senangnya, siapa yang gembiranya, siapa yang sempurna gembiranya itu karena hari raya, tamma sururuhu waqtafa bihi juga pasti akan sempurna gembiranya dan akan bisa mengambil kecukupan. Kenapa? Karena pasti terjadi. Sebentar lagi kira-kira ya 18 hari lagi. Tapi wa ma'ana faqad atimtu fi asururo. Kalau saya dengan hari raya sama sekali tidak pernah merasakan bangga pesan gembira. Ama ana pun tawi ingsun iku fakot adim tu maka teman-teman kesepen ingsun bihi ing dalem asururo. Kalau saya di dalam hari raya sama sekali tidak pernah merasakan senang.
gak pernah merasakan gembira. Kenapa? Karena sururu yatim muli laukana akhibbai khuduro. Karena ono apa surur iku yatimu sempurna apa surur li kedue ingsun. Karena ono apa surur iku yatimu sempurna apa surur li kedue ingsun. Laukana lamun ono sapa akhibbai pira-pira kekasih ingsun iku khuduro. Tapi surur, bahagia, gembira bisa sempurna padaku apabila anak-anakku, kekasihku datang. Makanya dalam hari raya yang semacam ini sulit dibendung untuk mudik karena sudah lama tak jumpa. Namun terpaksa tidak boleh mudik. Ini ketat banget bahwa saya mudik ini. Nah, kenapa? Karena corona itu yang ada di Blitar di mana-mana karena impor terus. Nah, karena impor wong teko niku sing gowo. Kalau dari penduduknya kan aslinya nggak ada ya. Gowo nih, makanya akhirnya yang diketati sekarang masalah orang yang akan mengekspor. Yang diketati orang yang akan mengekspor corona. Namun akan menjadi dilema yang sangat besar ketika orang-orang Cina datang setiap hari 500 untuk bekerja. Wis bingung kabeh niku. Ditegur karo NU karo PB niku kan Pak Jokowi ku piye karepe ngoten. Lah kene pandemi mestinya dicegah kabeh lah kok tenaga asing dari Cina padha teko kabeh terus piye. Niku lek tambah nyebar virus. Nah, virus repot, virus rada penak ngoten ya. Kayak virus niku elek, virus niku rada ayu. Virusan niku tumpaan. Wa inna ma kana asururu yatimu lilau kana ahibbai khudurani. Makanya walaupun tidak punya uang asalkan ketemu. Ini dikandani orang usah mulih duite mulih. Wong kepengin kangen kok ngono. Akhirnya ngeyel mudik ae. Akhirnya boleh mudik tapi sebelum masuk daerahnya harus dikarantina 14 hari. Ayo. Faqala sapa Ibnu Khafif. Abu Abdillah Ibnu Khafif. Aqala sapa Abu Abdillah Ibnu Khafif. Asyauku utawi kang aran sauk iku irtiyahul qalbi dadi gumregayati bil wujdi kelawan nemu wa mahabbatul liqa ilan demen ketemu mari Gusti Allah bil qurbi kelan bareng. Di menurut Abdullah bin Khafif bahwa yang disebut dengan sauk kesemangatan hati karena menemukan rasa ketemu, rasa dekat di hati. Dikrono niki gak iso digoleki, gak iso. Gak bisa dimoi ya gak bisa digoleki. Pokok di hati niku menggebu-gebu kau pengin ketemu. Niki wujudun. Di dalam hati itu menemukan rasa kesemangatan yang luar biasa, ingin ketemu, ingin dekat dengan Allah Ta'ala. Kayak sampean kok pengin teko niku lho. Aduh, mau makan ingat kamu, mau minum ingat kamu, mau tidur ingat kamu. Ingat terus ora iso. Kalau kan gak ketemu gak ingat ora iso. Lupakan bagaimana mengingat terus kok ya. Niku sing diarani sauk itu niku. Rindu kepadanya, rindu setengah mati. Niku rindu setengah mati, ora rindu setengah. Niku saking menggebu-gebu. Sakit paham? Lah berarti orang yang rindu kepada Allah niku pancen karena hatinya diberi disentrong karo Gusti Allah, ditarik karo Gusti Allah sehingga tidak kuat untuk berada di rumah, tidak kuat tidak ketemu karo Gusti Allah, ingin terus saya. Niki lek kita oleh kula dereng nate ngoten.
Nek karo kekasih ya mbuh. Kepingin ketemu iku ya mungkin ae. Karenanya orang yang seperti ini kesibukan dengan urusan kepangerahan. Ati cara anune ngurusi modal, ngurusi perbekalan untuk dijadikan berangkat itu semua banget. Cah pondok arep mulai sesuk ngono ora iso turu wis sembarang ditotoni kabeh ngeten iki kan. Niku bronto. Lah niki ngoten orang yang semacam ini akhirnya persiapannya beliau untuk menghadap kepada Allah sangat dilengkapi. Pokok sing urusane karo Gusti Allah, jamaah, raweh, Jumatan, tahajudan, maca Quran dan sebagainya dan diselesaikan karena itu merupakan bahan modal datang kepada Allah Ta'ala sehingga yadwabiru pama yajri ala kulubim hatta yastakhilu ala anfusihim sampai-sampai teko nangge atine niku wis ora krasa menyibukkan pada dirinya wis ora sadar karo awake lek durung mangan durung ngombe barang pun mboten sadar niki wong sawu walidzalika qala Abu Yazid Al-Bastami walidzalika lan krana arai mengko wis kene saiki kan ya wis Faqala lan dawuh sapa Abu Yazid Al-Bastami innalillahi tamasune iku tetep kedue Allah taala ibadat ana pira-pira kawula. Lau khajabahum lamun ngaling-ngalingi sapa Allah ing ibad bil jannati ing dalem swarga ru'yati saking ningali ing Allah. Lastaghasu moko yektine njaluk tulung sapa si ibad minal jannati sang swarga. Minal jannati sang swarga. Kama yastagisu kaya oleh jaluk tolong sapa alunar minan nari saking neraka. Lisit dadi ta'allumihim krana saking bangete. Ayo lisit ta'allumihim bisali. Abu Yazid niku dawuh. Allah Ta'ala itu mempunyai ibad, bukan abdun, berarti banyak mempunyai beberapa hamba yang sudah masuk surga. Tapi ketika di surga itu terhalang tidak melihat Allah, ketutupan dari Allah, maka dia minta tolong untuk diselamatkan dari surga. Duh, ya. Seperti ahli neraka minta tolong agar diselamatkan dari neraka. Jajal. Mereka-mereka yang gandrung kepada Allah sama sekali tidak menginginkan ibadah untuk masuk surga, walau sudah di surga dikemauan ingin dijauhkan dari surga, ingin diselamatkan dari surga karena sakit loro ketemu karo swarga, ora ketemu karo sing duwe swarga. Masalah, makanya satu kobilian itu syarat dari surat itu ayat sidang wajib Allah, tapi itu Allah. Makanya sampai menurut Syekh Fakhrul Razi, orang yang ibadah kepingin swarga niku tidak ada peningkatan antara di dunia dan di akhirat. Dia niku dari makhluk untuk makhluk. Dan dawe syata ila la tarhal minal kaun ilal minal akwan ilal kaun. Jangan sampai minal kaun ilal kaun, jangan sampai kau berangkat dari makhluk untuk makhluk, itu namanya demokrasi. Fatakunu karrohka ya dulu mimabdain waya sila mabda. Jadi seperti khimar digilingan antara setar karo finish bodoh. Nah ini yang ngoten ibadah kepingin swarga itu ibadah dari makhluk ya untuk makhluk sama saja. Karena surga itu diiming-imingi hanya untuk orang-orang yang masih tidak mau ibadah kepada Allah Ta'ala sebab menuruti nafsu. Sedangkan isinya nafsu itu bisa terjawab dengan apa yang ada dalam isinya surga. Kalau dia ingin wanita, maka di sana sudah disiapi dengan hurun ain, hurun maksuratun fil
khiyam lam yamishunna insun qablam walajan. Kalau ingin rumah dikono wis diarani jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Kalau ingin buah-buahan fiha faqiyatun nakhlu wa rumman. Ini di buah-buahan, makanan, wedoan, rumah, fasilitas kendaraan ini disiapin di surga untuk nyaingi kepinginanmu di dunia biar bisa meninggalkan keinginan di dunia. Karena isinya surga ini berarti enggak beda antara di dunia di akhirat yang ngoten. Masa ibadah yang digolehi wedoan, panganan, terus tempat tidur, kebun dan kendaraan buah-buahan, masya Allah. Tengriki. Makanya seapi-api kebun panggapi sing duwe kebun. Karenanya carilah yang punya kebun daripada kamu mendapatkan kebun. Dan kaya enek lho, nang swarga iki njaluk dislametno saka swarga. Kenapa? Walaupun surga itu enak indah, tapi ketinggalan yang paling indah sakit, Pak. Sakit. Kenapa ketinggalan ketemu karo Allah Ta'ala yang lebih indah daripada surga? Akhbarona Sa'id bin Abdullah As-Sufi rahimallahu ta'ala kata sana Abdullah Al-Ansari Al-Husain Al-Ansari Ra'aitu ningali ingsun, berarti mimpi ini maksudnya, ningali fil manami jenenge mimpi. Sami itu Husain Al-Ansari yakul ra'aitu, Syekh Husain Al-Ansari dawakan ra'aitu fil naum, berarti mimpi. Aku ngetok tapi dituru, ketok tapi turu. Ka'annal kiamat kaya teman setuhune kiamat iku kot komat teman-teman jumeneng apa kiamat. Saya dalam keadaan tidur bermimpi seakan-akan kiamat itu sudah terjadi. Tapi tiba-tiba wasaksun utawi awa-awaan juji-juji kok imun kang adek tahtal arsi dalam misore ares. Enek uwong lah kok sing manggah lu muadek di isore ares. Fayaqulu moko ngucap sapa sesaksun. Fayaqul moko dawuh sapa al-haq subhanahu. Gusti Allah dawuh nang malaikat, ya malaikati malaikat ingsun. Man hadza? Man iku sapa? Iki kowe sapa wong ngadeg kene kowe ya. Kok ora melok sedih malah kiamat kono, meneng nang kono sapa kae. Fakal maka matur sapa malaikat. Kok panjenengan tanglet Allahu a'lam Gusti. Ya Allah luwih ngerti yo tanglet kula. Waqala sapa si Allah, hadza Ma'ruf al-Karahi. Yang ngipi lho. Iki Ma'ruf al-Karahi. Abi Mahfud Ma'ruf al-Karahi. Sakaro mabuk sapa si Ma'ruf al-Karahi min hayyin. Min hubbi saking demen ingsun. Kayak ini ku mabuk cinta. Saking brontone maring ingsun. Kubi ali sidati sauti ilaya. Fala yafiku mongkora. Fala yufiku mongkora waras. Durung waras sapa si al-Karahi. Ila bilika yang kelawan ketemu ingsun. Nek ora ketemu karo aku mangga ora waras takai. Wis salah gak kalih waris kae. Umpama meneng nang kono. Tuh. Masya Allah. Tapi iki ngipine wong saleh. Kita belum pernah dipekno. Wa ibadul hikayat lan iku tetep ing dalem sengai pira-pira hikayat fi misli atal manami dalem padane iki turu annahu kila. Ala sing batur siji ora diarani hadza Ma'ruf al-Qurhi tapi anau kila hadza Ma'ruf al-Qurhi kharaja metu sapa Ma'ruf al-Qurhi minat dunya mustaqon kalikan rindu ila Allah taala. Ma'ruf al-Qurhi niku metu saka dunya dalam keadaan rindu bener nang Gusti Allah. Makanya Ma'ruf al-Qurhi niku gak punya bojo. Dikonon
setelahnya mati ya bingung dek ini. Susah karena orang di bojo. Apa kamu kemenangaken sapa Allah taala. Lagu maring Syekh Al-Qaraqi anadzara ing ningali lai maring Allah. Ati Syekh Al-Qaraqi niku matinya dalam keadaan istiak rindu nang Gusti Allah. Makanya rindunya kepada Allah sangat luar biasa, itulah akhirnya beliau sampai tidak sempat kawin, tidak sempat rabi di dunia. Makanya belum pernah merasakan nikmat dunia deh. Nikmat dunia sing hakiki kan niku jarine. Belum pernah. Tapi gondok napa rindunya kepada Allah taala luar biasa. Karena matinya dalam keadaan rindu, maka oleh Allah langsung diperbolehkan untuk melihat kepada Allah. Waqala Faris kulubul mustaqina utawi atine pira-pira wong kang bronto ilallah iku munawwaratun den padangaken binurillahi taala. Di wong sing bronto nang Gusti Allah niku hatinya padang dengan nurnya Allah. Wa idza taharraka maka mari kanane gerak-gerak apa istiaquhum ketika gondrong brontone rindune niku gerak ado amaka madangaken apa nur ing mabaina samaing panggonan antara langit wal ardi lan bumi. Masya Allah. Tapi nurnya ini nur yang maknawi, panjenengan mboten ketok. Ala ketok wah iku ono wong broto parani mboten ngoten. Nah niku sama dengan ketika lahirnya Nabi Muhammad, cahaya niku lho, cahaya kan ya cahaya nur lagi sam niku cahaya dalam arti maknawi. Biar niku sih khilafiyah jadi rame. Cahaya maknawi ora terus wadang niku mboten lho. Lalu dalam mimpi niki di cahaya niku lek sampai madangi langit bumi. Cahaya niku lek sampai gerak saup niku lek sampai gerak maka langit bumi akan terpadangi semuanya. Faju itu mengkomentoaken ing mustaqin sapa Allah lal malaikah. Terus diaturna karo Gusti Allah fayaqul mongko dawuh sapa Allah lakum maring malaikat haula'il mustaquna ilayya ushidukum anni ilaihim asyuq. Ngerti ya malaikat, inilah orang-orang yang sama rindu kepadaku. Aku bersaksi, aku saksikan kepada engkau Muhammad kalau aku pun juga membalas kerinduannya. Ini karena lek rindune Gusti Allah niku mustahil. Tapi menjadikan kerinduannya artinya disebutkan asyuku adalah musakalah. Ini boleh majas tapi tidak boleh kalau dikatakan kanu yadrimuna wallahu yadrimu lahum ora kena. Karena mereka zalim maka Allah membalas kezaliman. Niku walaupun wallahu yadrimu lahum ka oleh ngoten niku. Karena akan melecehkan kepada Allah. Tapi kalau ini oleh yang iki bukan dawuh menungso dhewe kok. Sami itu boleh ala sabil musakalah tapi bukan berarti Gusti Allah ya buwonto niku mboten. Sami itu al Ustaz Aba Ali Ad-Daqqaq rahimahullah yaqul fi qouli ta'ala as'aluka syauqa ila liqa'ik. Nabi qouli sallallahu alaihi wasallam as'aluka nyuwun ingsun ing panjenengan asyauqa ing rindu ila liqa'ika maring tetemu panjenengan ya Allah. Akhrajahu Nasa'i. Qala sapa Kanjeng Nabi. Qala kana asyauku kana qala sapa niku jenenge sinten wae Ustaz Aba Ali Ad-Daqqaq. Kana ana apa asyauku bronto iku mi'ata juz'in. Di rindu niku akeh ana 100.
juz'in min tis'atun wa tis'una tis'atun utawi kang 9 wa tis'una lan 90 iku lahu tetep kadhe Kanjeng Nabi. Rindu niku kabeh nek donya iku ana 100 sing 99 tek Kanjeng Nabi tok rindune Kanjeng Nabi kaya ngono. Wal baki utawi kang geri adi wal juz amun farikun aku iku mutafarikun. Wal baki iku juzun mutafarikun bainal bainan nas di sing siji niku semua kumpul lagi manungsa kabeh. Faro dampa pengarepaken apa ayakuna zalika ayakuna ento ana apa zalika faro dampa pengarepaken sapa se Kanjeng Nabi apa ayakuna ya ayakuna ento ana apa zalika juz iku lau tetep kedue Kanjeng Nabi tok. Fahoro mongko di kabeh juse sauk niku ana 100 sing 99 tek Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi sing ngarepno siji sing kae lho. Sing siji niku dipek pisan. Fakhara antakuna sadiyah ay falqah minasyauq. Fakhara mongko apa niku jenenge cemburu sapa Allah antakuna ento tinemu apa sadiyatun semaput minasyauq li ghairihi maring liyane Kanjeng Nabi li ghairihi antakuna sadiyatan minasyauqi saking sauq li ghairi maring liyane Allah. Krana ngoten dulu. Fakhara mongko cemburu sapa Kanjeng Nabi antakune entokno sapa yantak dinemo apa sadiyah. Bagian minasauq iku li ghairi maring liyane Allah. Khawatir Kanjeng Nabi 99 wis dikekno niku khawatir sing siji kok ana sauq maring sak liyane Gusti Allah. Cemburu dhek kalau sampai satu iki lek gak dikekno aku pisan mengko kadung cinta maring saliyane Gusti Allah belaen. Ngoten. Wakila sauq al-qurbi atamu min sauqil mahbuban. Pun wakila nih. Al-Fatihah.